Ib tug zaum no thiab. Muab rooj los rub ntxiv txav kom tsis tau. Tsis muaj neeg koj zaum no. Tsis cov no xwb, cov koj hais tau los, peb cov hauv plaub tug thiab sab. Tau tub tau nyab os. Zoo siab tau tub tau nyab. Tus hauv cov iab ntawd zoo siab tau tub nyab. Cov muaj ua li, zoo siab tiag os. Zoo siab tau tub tau nyab. Hnub los thiaj paub tias tau tiag tiag os, tam sim tsis tau paub. Tam sim no uas tso mob lub phaj los hais. Hais tias wb tsis, wb yuav, wb tsis yuav cawv ntawd rau qhov tias wb cawv no yeej pom yog tias haus cawv ntawd los koj hais tau cawv saum rooj no, koj hais tau ces wb tau. Tub, hais tau los haus ces wb siv cov tib yam ntawd tiag. Ces lawv koj haus xwb mas yog nej yog. Yog koj haus ces wb pib no, koj hais tau los haus ces wb pib tiag. Txhaj txhaj txug ces cov zoo siab tau.